Mine hütlüse, min limon yaratmayım. Ul essi. Bunları yarattım. Nefisini yarattım. Asayım limondan faydalı değil. İskender, eyde gelse sırgar. Hayırlı kez dostlarım. Selam Aşapay. Oy, men tura bayram öfteline tura kildim mi hu? Hayda oturayım hadi. Aslında bizge esi limon asata. Limon yaratmayız diyen buğalar. Aşapay, eyde limonla pseysireyin. Eydi Azali. Önün işte bugün keyif düşüp dural. Buna sitrustағы vitaminler keyifti көтерәтилер. Қалай тәмлігіне сәй. Citrus? Ne bula o citrus? Citrus деген yemişte bulam elle. Әфлисун, мандарин, лимон, цитрустар деп атала. Цитрустарды бек яратып, ашай да қоя бала. Я хәзер аңланыгыз менде цитрустың неме икәнен? Әйе! Эфесун, лимон, мандарин, цитрустар деп аталар. Бекер уйлап қоймағыз, ошо өз емешкелер цитрус була икән дип. Цитрустарның бик күп төрләре бар. Хатта гибридтары ла. Асанма. Әйе. Гибрид ме булау? Гибридме? Ул ике үсемлектең кушылмаһы дигәнде аңлата. Мәсәлән, бuna апельсин менән мандаринды кушкас, танжела дигән яңа шунда емеш килеп сыккан. Бuna шунда емештәрне бер-берсе менән кушып, төрле-төрле яңа сорттар килеп сыга. Тагы ла һез беләһегезме? Цитрустарның мандарин, грейпфрут, лимон, лайм һәм башка төрләре бар икәнен. Хәзер цитрустарның да ниндәй генә төрләре юк. Лайм, грейпфрут, миниола, помело һәм башкалар. Citruslar ağaçta үсәме Аşапай? Цитрустар бәләкәсрәк агачларда һәм куактарда үсәләр. Тагы ла улар йылылык һәм кояшты бик нык яраталар. Минең башка бер шәп уй килде. Әйдәгез әле без үзебез барып караек цитрустарның нисегрәк үскәнен. Кайда? Без бүген һезнең белән лимонарига барабыз. Онда инде цитрустарга түгел, калган үсемлекләрдә үсә. Һәр достар әлегә янһүрәт карай торыгыз, яраймы? Безнең бакса түтәлендә шыгрым тулы кәйфиттәр, мәкле генә карандилдәр, кызыл билле пряниктәр. Тылсымлы ағас. Бір қараһаң сынағас, мөғжизәле зур ағас. Япрақтар урынынан елбірләшә ойықтар. Емештер урынынан қызарып бешә башмақтар. Әсәйім бақсаға инәлі, шул тылсымлы ағастан өдіп ала ипләп кенәм, өләсәгә галуштар. Атайым бақсаға инәлі, сірлі ағасқа мінәлі,
Өйдә миңа сарыктар, қоңыстары ярақтар, әлиягә итектәр, үксәләре китектәр, камилага башмактар, күп яуын аласуктар, зәңгәр генә йомшактар. Бына инде сырагас, ысын тылсымлы агас, үтә безнең баксала, вәк. Уй, калай матур ергә килеп эләктек без. Ниндәй генә агастар, кылактар, сәскәләр юк. Ә буныһы грейпфрут кылагы. Емештәре генә күренмәй. Юкка агасы, туган ягы Мексика. Карагыз әле, ниндәй матур шау сәскәле кылак. Ниндәй генә агастар, кылактар, сәскәләр юк. Ә бұл үзенчәлекле сәскә стрелица дип атала. Оның туган ягы Көньяк Америка. Ә бұл папайя агасы. Ана емештәре лә өлгереп килә шикелле. Олар куе һары төстә була. Тәме менән бешкән кишергә охшаган. Лимондар калай күп бында. Төрле сорттары бар. Емештәре лә төрлесе. Эре, вак, яшел, һары. Сәскәләрен куйгандан һуң лимон 4-5 айдан һуң гына өлгерә икән. Ә банан агасы гомердә бер тапкыр гына емеш бирә. Емеше өлгергәс, агасы ла корый. Уның тамырыннан икенче агас үтеп сыга. Гранат сәскәһе. Бұл декоратив гранат. Шуга емештәре лә вак кына. Ә бұл апельсин куагы. Емештәре калай күп. Буныһы каһвә агасы. Булары помелалар. Зур лимонга охшаганлар. Кыздар, килегез әле бында. Бер кызык үсемлек күрһәтәм. Оялсан мимоза дип атала ул. Япрактарына тиһәң, оялып ябала куя. Бұл ят емештің исеме каламандин, вак мандарин. Тик тәме менән лимондан сак кына әсерәк. Ә буныһы гуаява. Бұл үсемлек лимонарийда тәүге тапкыр емеш бирә. Тәме нисектер, шап караганым юк. Ә бунау бәләкәс үсемлек розмарин дип атала. Уны дару эшләү өчен аш бешергәндә тәмләткес буларак та кулланалар. Еҫе тәмле генә, оҡшаймы һеҙгә? Без бына ошондай мөғжизәләр күреп ҡайттык. Ҡышҡы һыуыҡ көндәрҙә банан, лимон, папайялар үҫеп ултырһын әле. Мөғжизә шул. Дуҫтар, әгәр ҙә һеҙҙең дә мөғжизәгә ышанғығыҙ килһә, Өфө лимонарийына барығыҙ. Онда төрлө экзотик сәскәләр, ситер емештәрен күреп ҡайтырһығыҙ. Ә хәҙер беҙгә хушлашырға ваҡыт. Һау булығыҙ! Тыныс йоҡо, ҡыҙҙар, малайҙар.
Эй,